Baengh orn hnoi orqc, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi Ging-Sou yaac gorngv se yiem naaiv Singx Nzung 103 da'nyeic mingh lorz da'faam wuov orqc. Tin-Hungh ninh nyei waac gorngv ninh oix guangc nzengc mbuo nyei yietc zungv zuiz. Ninh mingh yaac oix zorc mbuo nyei yietc zungv baengc longx nzengc, weic zuqc ninh zuoqc mbuo nyei maengc leih ndutv ndo haic nyei kuotv. Ninh yaac ziepc zuoqv nyei hnamv mbuo, ninh yaac korv-lienh mbuo nor orqc. Ninh yaac oix ceix longx nyei ga'naaiv bun mbuo buangv eix. Liuz mbuo ziouc nzuonx daaih lunx nyei hnangv domh jaangv nor henv nor orqc. Laengz zingh orqc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei waac bun taux mbuo, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nduqc weic Tin-Hungh hnangv, dongh haih guangc nzengc mbuo nyei zuiz. Liuz ninh yaac dongh nduqc weic Tin-Hungh hnangv, haih tengx mbuo zorc nyungc-nyungc baengc. Mv gunv haaix nyungc baengc orqc, ndongc haaix hlo yaac baac, ndongc haaix nyei hniev nyei baengc yaac baac, lingh wuonh nyei baengc ninh yaac zorc longx, sin-sei nyei baengc ninh yaac oix zorc longx nzengc daaih, weic zuqc ninh oix bun mbuo duqv buangv eix yiem Ziouv Yesu Giduc nza'hmien orqc. Laengz zingh oc mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh nyei waac za'gengh longx haic bun mbuo laanh laanh jangx jienv orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun taux meih mbuo oc. Baengh orn nyei.